Хьо Ӏуьйра ламаз дина ма-ваьллинехь, таса цу чу ахча, хьайна малике Ӏуьйренца доӀа дайтархьама. Цунна хӀун тешалла ду? Цуьнан тешалла Бухарис шен сахьихь жайнахь дийцина хьадис ду. Пайхамара, Аллахьера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: «Цхьа а де ма дац шена чохь лайш Ӏуьйренга бовлуш долу, стигалара ши малик охьадоьссиний бен, тӀаккха цаьршиннах цхьамма аьллий бен: „ХӀай Аллахь, сагӀа луш харжеш волчун меттахӀоттаде ахь“. Ткъа вукхо олу: „ХӀай Аллахь, сецош волчунниг хӀаллакде ахь“, олий». Дуьххьарлерчо сагӀа луш волчунна доӀа до: «ХӀай Аллахь, сагӀана харжеш волчунниг меттахӀоттаде ахь», олий. Цхьа хаттар ду сан лараме вежарий. Цу малико ахь сагӀана бала беза барам билгалбиний, хьуна шега доӀа дайтархьама? Ца бина. Цу малико сагӀа луш волчунна доӀа до, дукха хуьлийла и я кӀезиг хуьлийла и. Цхьа сом деллачунна а до, миллиард сом деллачунна а до. ХӀунда аьлча Аллахьан элчано боху, малико боху аьлла: «ХӀай Аллахь, сагӀана харжечунна ло ахь», олий. Муьлхха а харжечунна, массо а сагӀа луш верг чу лоцу цо. Башхалла а дац, дукхалахь а, кӀезиглахь а. «ХӀай Аллахь, харжечун меттахӀоттаде ахь», вуьшта аьлча, совдаккха ахь, беркат де ахь цунна, олий. Цундела ахь хӀора дийнахь цу гӀутакхан чу цхьацца сом, цхьацца сом, цхьацца сом тасахь, кӀира чекхдаьлча, и 7 сом сагӀана дӀало, маьждигна я къечу нахана, я боберашна, я и санна долчунна. Нагахь санна олучо алахь: «И лело-м хьашт дацара, кӀира чекхдаьлча цхьа туьма сагӀана лур ду ас». ТӀаккха малико хьуна деккъа цхьана дийнахь доӀа дийр ду. Иштта дийнан кӀирнахь маликаша ден долчу доӀанашках воккху ахь хьо. ХӀан-хӀа. ХӀора дийнахь кӀеззиг ахча тасий а таса цу чу. ХӀунда аьлча Аллахь хьоьга я хьан даьхнига а хьашт ма вац. Амма цунна ахь хьайн куьг сагӀа луш дӀакховдош хила лаьа, шена хьо муьтӀахь хуьлуш гархьама. ЦӀена сийлахь ву иза. Дика аьтто бу хьуна и. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال.